وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ayat mana pagaloy noon lang sa mga pirmi wallah ako si penik sa wallah. Mga pirmi wallah ako si penik sa wallah. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Ini pegayaan pasal. Mana na ini pesta dua Allah. Ikira ayat ni alu na wa'ada na pasada mafia. Nah ini pesta dia terkasih mafia. Ikira bagaimana kiaman saya serta ayat ni apa na tawa'ada. Nah yang mana dia na ini pamagita. Ini pesta dia na marata. Ele ni mga kipo kiaman ni ron wa'ada na pesta da mafia. Tawa wa'ada na pesta da marata. Pia magita. Udinga yang galpukan na ye kesuang. Nagian untuk bersara. Wa'ada pesta da mafia. Tawa wa'ada pesta da marata. Tawa wa'ada pesta da marata. Ini pagayatian di kapasadan Allah. Kosiran tu ami amarate. Aman. Siran tu ami amarate. Wa amilus salihat. Aku su mi amagamal siran sama mga pipi. Dan nama panitigadan na aman. Yang ada aman na yang benar. Aman yang benar niarati. Saya kaya perhatian na mengintiti ko puso yan tinggal bukulimannya pitiru nilaya. Namay ko kaya sumbatan sa mana na dua katawag niarati. Amay ko kaya sumbatan sa mano na madalang niarati. Sira na niarati. Kasama unsur iman para tiaya amana miara tiaya mukmin nama para tiaya. Lain mantu sasakti mana tu dia na uman mahalin na salakoi man. Ayat tu dia na iman na amanu mukmin, mukminun, mukminin niya kadang. Nah, ini pesta dua Allah. Kosiran itu kami amarati. Entah ini pesta suara. Entah ini pesta dunia. Kami amarati. Atau ini pesta dia. Dia kami amarati ya. Nak dibuka pakai bagi buka perhatian. Kau yang kaya perhatiannya aku miagamal siran sa mga salihat. Nah, yan na niroko na dua. Apakah mayroon na al-iman aku al-amal. Miyaratiaya na minggal. Tinggal begitu perhatiannya. Dabal yugal buka ada perhatian. Kawan aku beli ugal buka ada perhatian, apakah surga si noi. Kamada kelagar kepian nama. Apakah surga? Nakagino dito ka surga ka surga su gal kepian nama yang ada perhatian.
Nah, suruh musuh iman, napi yang katakan na Allah na ayat ibu ada 30 subuh. Nah, madaklah peka surga di subuh ya. Madaklah peka surga di puasa. Kaki madaklah di puasa di subuh yang apa para tiada Allah. Nah, kailangan na yang ayat itu. Nah, gitu mo ayat ibu sada no na tawa miyan timu yang yu amanu agus su amilus salihan. Ini pesan Allah kosiranoto amia maratea rakis amia magamal jiran sama salihan mana salihan nalahuna ikasus Allah lahu ikasus Allah. Tuna ini pesan dia kiran dua ini pesan dia kiran pakai nerona bagian iran sorila rela Allah bagian iran sorila atika dia minanglah sorila ada dosa di surah sallallahu alaihi wasallam nama minum nama tapi 70 maka pati istighfar maka pangmitarila lagi itu ini relawi dosa dia namiau nah kinanglan niya nama kay kinanglan na udi karila iwala na dikan mga sulit kusur tamang tadi karila ano na dikan mga sulit kusur hirap man hindi nga matir kilay ka dusta na ini po sa Allah kag hindi nga ito ka surga udi ka karila iwala na ini po sa diya na bagian iran surila aku bagian iran surila wa ajrun azim bagian iran subala kami akalala yan ani ikadu bala kami akalala agian susur mana niya nasan sa merateya ay nigulalan niya sa Islam na bagian niya surila wa abu subala amala agian sur nah ikasya untuk kaya andi kalimat ini baton sama ya ikasya kaya dan no ito na yung mana azim alhamdulillah makabalik ano namin yung mana yung word na katanya ito na yung mana maghfir rela والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Ini tundugunan ng Allah. Again, ni kali hidayah tamalo yung Allah tumapian na kagalo niya tumarata. Dinamalo niya tumarata na itundugyan ng tumapi. Di niya timbang. Agustus Siranoto amia mamungkir. Kafar. Mikir kafir. Yan ang perdana ng kufar. Agustus Siranoto amia mamungkir. Nah, kenapa baru tamat? Kenapa ibu kehadiran aparatus? Wakadzabu bi ayat. Dia kamu kekira semangat tanda. Emang dia kamu ke? Ada paratis. Ini apa kamu ke kait dekat sahabat Nabi? Dan yang paratis. Aku dia kamu kekira semangat tanda. Mga ayat apa? Nagyan ang mga ayat kapag ayat mana ayat yan ang ayatun na mana niya sa bahasa Arab na alam tuos alamatun mana ayatun na alamatun tuos na adna ayatu Allah so ayat na dua ka ayat siya mauna ayat yan ang plural yan. Nakabalik na plural ay. Emana ay. Na emana ay mga tanda na dataro ayat na mga tanda wala na to kiad na kulangi, kiad na kulupa, ada pagkagawin mo din. Langon ay nagnuwang ba di kagagamad sa lakaro na ayat wala. So lawas mga ayat na na ilan yung mga misubre matutukata yang ayat dasar kau dengan sa Saudi di kanong bicara di kanong tiksa we na ba na biyakan sa may tubo dunia
Baik namanya ka sa may tubo palaw da. Baik namanya ka produce sa may tubo haluda da. Mga ayatan na naman. Nasukun sa mga Amerikano, napakagagasiran buwan sa lawas at na makambuan sila sa lawas at taon na daan, daot akiyat, da pamikiran. Emana niyan na, sa mga Amerikano naman na misubra ko na dira ka, surang painiran ka, ando man ay kapakambuan nila sa tao. Na may nakailan na kaya po sa bida-bida hapas to. Ako may nung sila mo umanisa sa aya tripi sa gupni ni Bota di Masaut ko. Na miya timo miya dak lawak mga watay barat sa Indonesia, wata sa Malaysia, wata sa Singapore, wata sa Philippines, wata sa Nigeria, wata sa China. Ang mga ito na tinimusak na pupong sok kasul na sokya pong saun ada miyang do kiran-kiran na miyak kaadin siranda basta at siram musib mga tanda na naman ayat naikira ayat yung mga yan na ay nagyan sa mga ayat ko Quran so mga ayat ko Quran nakikya sa ayat nakikya sa ayat gitu yung tigiran na yatlu min ay ad-dikril hakim mga ayat o Quran. Na yamanan yan na, yan ito nakakafir, na daerah paratiya, sa mga tansi o Allah, kung kapagagan yan, na daerah paratiya sa mga ayat o Quran. O, daerah paratiya sa mga ayat o Quran. Ulaika na siranoto, sukir, mga sir, si iko jahim. Nga na jahim na ngaranan na nunarak. Ayam mana jahim na miya kalibu-libu tengah miya kaya miya kalibu-libu tengah maya ko kaya ayat tarian na sa'ir miya kalibu-libu tengah miya kaya sa'ir namay mga jahannam na miya kalibu-libu miya katengah-tengah aad na miya kayaw-yaw. Na ino kaya sa jahannam kamiya kadalog-dalog. Amaw lugu sa tao na ito lugano na mga surok, mga apoy, mga ator, mga nipay, mga unod. Nanadar ko na miya katengah-tengah. Nagyang anak ko sa miya tengah-tengah. Hindi mapiyaw na gusto miya kayaw-yaw. Din na mapiyaw. Nagyan na jahim na matatak na palaya-mayaw sa matulog. Nagyan mabuha na sair na matatak na apoy. Mana sumusukiyaw kung makatkat. Nagyan, sirano to, so mga kirak si ko jahim. Narakaat, miya kayaw. Ya ayyuhalladzina amanu samanan niya pasal sa topic dan si kukuan na salakaw di mana ngaya discuss sayaw Allah sa ngay ka sa pulau Kristo. Ya ayyuhalladzina amanu udhkuru ni'matallahi alaikum. Hai siranotu wa mi maratiya na tadmi niyo solimu wallah rakat. Nakatayap na so limu Allah kung mga sahaba, limu Allah kung mga sahaba. Gilimu yan. Ini turunaya kung kaya sidawa sa Badr. So kaya sidawa sa Badr na ayak adakalo, mga ritu ay nagsangin. Kaso sobrang nagsangin. Na ayak adakalo mga sahaba at lugatos, hago, 50. Piray bida. Nabugatos ako 50 abita. Amo to na sa katawa Muslim na talo kalaban niya. Nagyaliro ko na mga laisan din. Na mga warok o mga bubog. Na tiyaban mo, talugatos ako 50 sa Kadna siya katulong Allah khamsati alafin minal malaikati murtisi 5,000
Anak kita kata pasir. Mga malaikat. Sumiyang ang lagu sumiyang ada kapo sangi bupat tau. Kaya mi atay kira na 70. Na mi ada kapira na 70. Na sumiyang atay kira na dia kan dedegulo na mulog si kulan ng kulay. Naso 70 na mi ada kap. Natigiran anda menikap suka-suka. Atara kami aramar kami sahabitu kabilanya. Na ayat perkataan kami ya kabilan na pusat awi dan malaikat. Di kami makata. Dar kami pun makata na so pedang ridho so muslim na miyatay kami. Akaw. Ay mana ni anda begitu mana tuwal. Hai so sirana to niya marate ya. Na tadminio solimu walarkan. Si kumasa biar important yan ang lima na ham-hama. Biar important yan. Ini ang widya. Biar important yan o kau. Yang anak kau na sa mga Quraysh. Biar important yan o mga Quraysh. Ini ang widya ka o mga Quraysh. Anyap suto. At namingi niyan pateso niya rasuan. Idha hamma qawmun ay yabsutu ilaykum aydiyah. Ini ang akalo mga Quraysh ang beterniran rekanong sumalimer. Mana pumunok kanu beterniran rekanong sumalimer. Mga limer. Fakaffa aydiyahum ankum. Inner manakaf ba dilo pedang apa dia pauto na berbutu amat ini si ko ora na sembah dunia si ko masa na tenang utama ini awidakan o mga Quraysh ang beterniran rekanu alimay na inner wallah semangat limayran rekat. Ada kan orang makan. Nama nak salim wallah tasbih. Wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Nakalkan Yesus Allah. Nasiku Allah. Nasiliputawan, serakan, panarik semua mukmin. Panarik semua mukmin. Serahkan semua mukmin si Allah.